Norokno ang tini proshno swngnani muchungo hai se. Norokno tini ano sadi. Norokni mokol bwskango nokni sajwk sajlano buwi bwtharnani nai tongkha hwnkhe norokni mokolni muktwi bwdai kokno. Tamo norok koknai. Norokni mokolni bwskango norokni bwsani adhikar sekjagwi tongmani nugwi norok siring khe tongwi da mano? Norokni mokolni bwskango phaiwi je nok tongwi tongmani, tini simi o nogo ang sek sinai, o nok ani nok wngkha, nono se tikhlai tongkha kha a nokni, nwng ki chup khai siring khai de tongmano? Manya, man glak le na? Manya. Kintu a feeling, a je bwkhao buphuru nwng soi soino mwktwi koknai hwnkha khe, jodi soi soino nini sajwk sajla, eba nwng a nini sajwk sajlani soi soi buma bupha hwnkhe nini mokolni mwktwi koknai. Raja wngkha Tiprasani thwi, Raja wngkha Tiprasani bupha, Rajani bwskango Parmeshwar Reang hai, Biswajit Debbarma hai, Sukuram Debbarma hai, kwbangma hajar hajar Tiprasa bwtharjagwi tongwi bini bwsarok. Ei bupha Rajani si mokolni mwktwi koklak diba? Bwsani bagwi odhikar, tini ang tamo kani hai risa, abo ani odhikar tongo hai se. Tini ang phungo tamo bai mai chanai, ani odhikar tongo hai se. Ani bit bisingo ang tamo buphang kainai, ani odhikar tongo hai se. Ani nok nok bai khe sajogwi tangnai, ani odhikar tongo hai se. Kintu rangchakni ama song, chini kok borok amani kokno tamo lipi bai sinai, chwngno a odhikar rwjakya. 142 koti Bharat o borok tongo, 28 ta rajyo tei aat ta union territories tongo. O 28 ta rajyo tei aat ta union territories ni bisingo ekmatro Tiprasani bagwi simi no o odhikar rwjakya. Hwnkhe bahai khe chwng a BJP o janda romwi sabka saath sabka vikas hinwi chini tongkha ba? Bahai khe chwng a BJP ni janda romwi Bharat Mata ki Jai hinwi chwng chini kogwi tongkha ba? Jodi chini hao se chini bwsa tamo lipi bai sinai odhikar se manliya hwnkha khe a jaga chwng sabka saath sabka vikas hinwi bahai khe chwng chini tongkha? Thangwi mano nini bagwi bubagra.